may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Addan samot ni Mrs. Mau, pare Tinaw. Abay, kabutang mo ni bakit ko, pare Brando. Una, tama nga numakangagak manan iti armalay. Ha? Abay, di ka pala nairuam kin ni bakit ko. Unga yan paray. Nag-text ni pare Miller kanya. Ano timbaga na? Umay ka no dito'y balayaw, kalpasan ti trabaho na. Ay wala, ibagam nga umaylot ta pare. Welcome dito'y balay. Dahil tati kaya't migan ka pare Tinaw. Nalakakalaang ang kasarsarita. Saan tayo na parikot ti pag-iinuman tayo? Tamabalin mo dito'y balayaw. Ay nawaw, hindi pa'y mo takas tuya. Nang runan no kada kayo, agagayam ko. Sa bagay, saan mo't ama ilibak da ita pare? Agtugaw ka ba ya? Tamang iruarak iti baso kan danom. Kutsara kan plato pa ya pare. Para iti pulutan tayo. Ay na, talaga nga awan denggam asao si Katino! Anay ko, tilapayag ko ah. Di mo lapiguso na kasta. Inyawid mo mananday ta Brando dito'y balay? Dua atupay tulaan ti ininom mi, mayat bakit? Di mat imbagak kang ka, adi ka mangyaw awid iti ure asino man dito'y balay? Nang runa no ti gagarayo kat agiinom? Ni Brando lang matikadwak. Gayam kumaday jay bakit? Delikado nga road. Apay adi ka makawawat aya. Di ka matanagan. Ta saan kami nga agapan umabartek kami? Saan man asyak ti pagpungpung tutom si Katino? Shh! Di ka nalaaw. Taamangan lumangag ti kumparik. Nakababain mo't ah. Ay nawaw, awad bibiyang ko. Panunutan na no anya ti kayat na panunutan. Taaramid mo amang yaw-awid iti kumkumpurmi dito'y balay ti kagurak launay tinaw. Balay kumutlaang da ito'y. At dakarbangak dito'y bakit? Saan lang anam na minsan nga inaramid mo ti kasta? Saan lang ani Brando ti inyaw-awid mo dito'y balay? Aduda, pagbali ng matan nga inuman ti balay. Sigamatan, pare Brando. Agong ungat samot ni bakat mo pare. Di mo latan ni kaskaso ni bagat ko. Agsyat takit di. Amangan mo mabarte ka. Kat pang uranak ni bakat mo. Ay nako, saan na mapasamak na ita? Si kagid di mo't pare. Ngata? Una yan dagiti tao ita panawon. Talaga di da makarigna. Nay. Apay nga kasi pare. Sa kasama ti paspasagitan ni bakat mo. Di mo latan panpansinan da ita. Agsyat takit di. Mauman tungot laang da ita babae. Ni pare Miller nga gaya. Anyang oras nga may dito'y balay pare. Alas 8 ka no pare. Agluto ka no pa iti karenda. Ibagam amang hala iti pulutan kan may sabuting arak ah. Nagiinom manindala kay mo di tabalayuan niya, Mare. Mabusurak nga rod iti asawak, mare. Pagbalinan na mutan nga inuman ti balayo. Kurang laangan kat aglako kamutan iti arak kan pulutan. Ipagarup na siguro anasaya at tikas diyang aramidin na, mare. Sapay nakalala o dano mabartek dang. Saan kami nga rod ang makaturog no kasta nga agiinom da ije balay. Agsisinukat ti iyaw awid na. Gidad duma saan ko pa yung amam mo, mare. Ay sus, delikado ano kasta, Mare. Kasano nga ino adda iyawid na nga agtatakaw. Ay, delikado kayo no kasta, Mare. Ay, day tati may sa apagdandanagak, mare. Kanday jay nga rod, no makainom da kat akikinabil da pay. Asino ti parigatan da mga nawa kadakwada. Adda ka di. Awan ni Tino ditoy, adda na panan na. Kasta ka day? Agasam man day ta, nangyag ka manin iti arak. Agas ti banlog may maray. Linawas laangan akasta. Nagiinom kayo nga rod dito'y balay di napalabas alawas. Ni pare Tino ti kagarak maray. Ay nawaw, talaga kadiasaan kayo ang makarik na. Pagbali ninyo matan nga inuman ti balay may. Sigakit di man maray. Napudot man ti ulo mo. Abay, di nakapinaguston ni pare Tino iti rabe eh.
Ay, saan na siya tipagang angawam? Tamang nga numatagbat ka. Ay, madi amaray. Di na kumamot tagbatin Kasya nak maray. Makitkitam daytoy. Ah, Kabarbaro laang daytoy abu ng may. ay, saan maray? Pumanaw ako. Kaya ti matagbat maray. Apa yan, pare? Naggapuan. Apa nga agkalkaling itan ka? Naggapuak di ta balayaw. Ni bakit mo tinakasaritak paray? Sa dino nga min tinapnapanamaya. Iti ayan ni Nanang. Apay ka daya? Nakabutbuting ni bakit mo paray? Tumagbat ka raw. Ay no, ang angawin na kalaang dayjay. Kanad na po nang naparay. Patpatsim mo dayjay. But-but ngun na kalaang. Pare, sumurot ka kanyang. Saan paray? Iti sa bali a lugar laangan ti paginumanta. Saan nga ije balayaw? Saan mo't laang nga ije balay may? Taagungot ni nanang kaw. Iti ayan laangan ni Nanang ti papananta. Saan nga gungot ni nanang mau? Ipadas ta. Nasingput-mut ni Nanang ko. Nay magamalam yun, Nanang. Apaya nagsubli ka, Tinaw. Asino, takaduam. Ni pare Brando, Nanang. Anyat masapul yaw. Agsyat kami man dito'y balayo, Nanang. Anyat ko nam. Inuman mi ti arak aginatang ni pare Brando dito'y balayaw, Nanang. Umay tumutlaang ni pare Edel intun madamdama. Talo kami nga agiinom. Ay saan? Alamot tin, Nanang. No kaya ti uminom iti arak. Saan adito'y balay takagurak launay ti arak. Italaang mo't, Nanang. No imbagak asaan amabalay. Di nakdagulitan si Katinaw. Daita nga arak ti pagalistuan yaw. Adda ka din nasaya at amagana biyaw iti kaiinom yu iti arak. Kasano ngayon day taparay? Uray ni nanang mo kat makaungat-mut tayo. Sapay rumabiin. Hun nga ron. Agsubli talangan ni Jabalay. Ang mga nutagbatin lang ni misis mo paray. Danag mo na ya. Siyak ti makaamukan ni misis ko. Sigurado ka? Ay nawaw, siyempre Ibagak ayan no saan ko akabailan nga aramidan. Makita ka makaungat ngamin ni bakit mo kanak kay. Di bali tatatayo laang mo't awan daduma. Umuna ka nga rudan. Sumarunuak to paray. Ay saan Apay ko mga umunaak ngay. Aggidantan Mayet bakit? Mayet! Yuhu! Mayet! Mayet bakit? Yuhu! Mayet! Sino anak ko? Adda ka dito Saan man asyak ti pagpungpung tutom si Katinaw? Apay ngamin adi mo lukatan tiri daw Wala taamok nga adaman ng inyawid mo. Makapasar ka. Mangirwar ka man nga rot iti danong kan baso dita. Pasak pa'y lang ti ibaon na. Makaam mo kayong matag itibiyag yun dita Uray anya pa'y ti arami daw. Saan ko alukatan ti ridaw? Nay, pagturuga nga Maturog kayo kini Blackie di tarwar. Saan asyak ti pagpungpung tutom dita kunaknay? Makaumati kas ang aramid mo. Ay nawaw. Sus paray. Makaungatan ni baka mau. Kas talaunay tibain ko iti gayam ko. Kahit basol kaw. Basol mo takas la armalay tangiwat mo. Sa anak ang makaungot no ammom lang ti dumngeg. Asino mat ti babaeng agul ulimak no kaskeng ka ti asawa na. Wen ngam nakababain mo ti kasjay. Paturugan na kid din iti terwar. Ay nawaw. Mabain ka iti gayam mo kunam. Ngam di ka mabain iti asawam. Anak mo kan kaaruba tayo. Di nak ngamin maawatan bakit? Sikati saan na makaawat. Iawid mo matan dagiti mamartek agayem mo diti balay. Saan mi pay nga amam mo dagiti iyaw awid mo no daduma. Anya launay ti pagdandanagam Talaga ka ding awan common sense mo? Saan ko nga rod nga amaw? Nanyat kahit mo asaway. Kasano no adagayam dakas apanggap dagita atat tao. Daga sa panggap mo't nga ibagbagam. Agiinom kami laang mo't. Maudi daytan. Maminsan pay nga da iyawid mo diti balay. Pagtalawon ka talaga. Agkapi kayo, nanang. Agyaman na kanakaw. Italaang manen anak ka umay kayo diti balay. Kaya't ko nga 20 makiistoryakan ka. Iso nga imaya. Ayun kayam. Sa dino nga itinagiinuman datino idirabi ay. Dita sirok ti mangga, nanang. Anya. Wala, tasaan ko ida pinastrek. Kagurak launay ti aramid na akas jay, nanang. Ay oray siyak mat. Napandamot lang ijay balay. Ngam pinapanaw ko ida. Nakalalaaw da idi rabi inanang. Day tapay ti may sadyak kayat.
Agraman da tao kat mapuyat no kasta analaaw da. Mahilig tumot amang yaw awid iti kumkumpormi da jeng anak yo. Iso akanayon mo't apagsasawak. Husto laang tinarabid mo anak kaw. Safety first, ako na da. Nang runa kat babae, dagiti anak yaw. Isublik ti binulod ko nga igad, Mari Lorena. Agyaman aklaunay Awan ang yaman na mare. Ayun gayam, nadamag mon tinapasamak iti anak dati na ikan gudong. Ne, saan amaray? Jak amaw. Ay, rinamus ka no ni Puldo idinabarteng. Anya? Naira na nga awan ni Tinay iti dayjay nga aldaw. Daytoy met gudo, inyawid na ni Puldo. Nagiinom da kano di tabalayda. Saan ang nakita ni Gudo? Tinapasamak? Saan ata nabarteg kano iso anaturugan? Ay, nawaw. Kaasimat di ubeng. Ay, day tangarod mare. Delikado. Magkikapeak nanang. Nagkapi ka laang dita. Mayat Saanin napudot ti ulo yung kanyak? Ayun gayam, nadamag mo tinapasamak iti kalugaran tayaw. Anyat na pasamak? Rinamas ni Puldo ti anak ti kumpare na. Anya? Nagiinom da kano di tabalay day di rabi ay. Inranada idi awan ni Tinay. Ne, nanang. Rabrabakan naksamot tayo. Ay na anak ko sa anak amang rabrabak. Pudno ti ibagbagak. Pahingaya kasta. Pagadalam tinapasamak. Tapno saan akum kumpurmay ti yaw-awid mo di tabalayaw. Nang runa no awan ni bakit mo. Maaramid dati kasta iti putot ti kumpari da. Uray gayem mo. Saan mo nga ammo ti taray ti panunot da. Iso nga ita tanasapa pa ay. Agannad ka. Di mo urayan nga da mapasamak iti pamilyam. Sakbay ngagnakam ka. Nasayaat mo, tanagawid kan. Amo Nangagmuti. kung bakit? Naistorya ni nanang kanyak. Kat, anya timakunam iti napasamak. Saan mo takas dyan iti gagayim kung ayaw awid ko dito'y balay? Amom nga rod, titaray ti panunot da. Nabayag mo tinakas dyan aramidag bakit? Ngamawan mo dakis napasamak kada kayo. Ay, nawaw. Urayam nga rod, nga adadakas ang mapasamak. Urayam nga adadakas ang mapasamak kada kami a pamilyam, sakbay nga agnakam ka. Saan nakas tatigayat ko asawan? Bakit? Ay, pangasim likli ka mun ti arak. Di ka mangyaw awid iti ure asino man dito'y balay. Ulitak manen di mo pagbalinin nga inuman ti balay. At dadamag mo no kumusta ti kaso ni Puldo, mare? Ongoing kano ti hearing pare. Naglukon da dyan lakay. Un nga rod. Kaasi di ubing. Grade 8 laang day chay. Hun nga ron, talaga maditipik to ti arak Saan tayo nga amo Amangan no talaga aplinano na tikas jay. Sa di no tinapanan ni Tinay mare. Addain lakad na apapeles, kat naturog iti ayan ti kaanakan na. Binilin na kanumot nila kay na, asaan da nga agiinom ije balayda, nang runa tawan da ito'y. Ngam? Natangkan ti ulo nila kay na. Iso aday jay, ti anak damutten ti nabiktima. Iso ada kayo alalaki, no adda ibaga ni misis, agtungpal kayo. Di yu ipilit ti kayat yung. Pare, saan na mabaling nga agiinom tayo ije balay? Saanan tanay? Delikado ti mapaspasamak pare. Hun nga ron. Iti kasta na pasamak. Addang agungot ni bakat mo na ipilit tayo ti kayat tayo. Ayaw na. Amangan no, dan matagbat na pare. Nakabutbuting nga ti matagbat pare. Asino matimayat ang matagbat ngay? Hun gayam pare. Nag-text ni tata karayong. Tangdanan tata kanaw. Anya ti paramid na. Nagburas tayo kanaw. Ayaw na. Kahit ko dahito pare. Ibagam laang no kaano ta mapanta. Kumusta mo ni Tino, mayet? Panagkunak kat nakaamiris ng dayjay nanang. Awanan tiyaw awid na dito'y balayaw. Kaasi na, awan mo't nanang. Ay kat nasaya at ano kasta anak ko. Saan nga isupay apagparikutam? Nakunayo pa'y. Isumit lagayam ana istorya ti kaarubayo ako maray. Asaan kayo kanumutan nga agapapa? Saanan atawan mo't tan makagapo tapno agungutak nanang. Mangantayo kit di pa'y. Ay kalkalpas ko laeng anangan anak ko. Mangantayo manan Sa bali ti sidami dito
Mabitla ang tamangirwara. Mayat Ay nawaw, apay ka day. Natal na taglawlaw ko, bakit? Naa, Saan mo ngaminin nga armal at tingiwat mo? Sa nakas idian nakalalaaw ka? saanan atawan mo't makagaputap no agung utak. Agbagtit mo't tan ati asawa nga agung ungat uray awan mo't makagapaw. Wano, adamanan inaramid mo adya kayat. Nay, awan abakat. Good buya kita niya. Nasayaat mo't no kasta. Agsingsingpot ka nga minon. Dumngag ka no adama ibaga kang ka. Di ka agbalin asakit ti ulo. Talakay ka mo't Wan bakit? Saanin? Promise. Ay, nawaw! Saan kuma anatangken ti ulo tayo? Denggan kan aramidan tayo kuma ti ibagawan no ibilin ti asawa tayo. Ngamin, para matlaang daytoy iti pagsayaatan ti pamilya tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.